Ce qui m'intéresse, c'est la constitution du réel. Et je trouve que la poésie, plutôt que d'être une parole comme ça, en l'air, près du ciel, supérieure, enthousiaste, est une parole qui doit poser par terre. Et elle doit poser par terre très près du réel, autant que possible. Et ce réel, il est composé de l'histoire, de la politique, de la géographie, des affections humaines, des sentiments, bref, il est complexe ce réel-là. Et ce qui m'intéresse, moi, c'est la complexité du réel. Et le poème est pour moi un instrument, une sorte d'instrument scientifique, je n'ai pas peur de le dire, une sorte de sonde scientifique, de scalpel à ouvrir le réel. Je me considère un peu comme un docteur, un médecin. J'ai beaucoup d'admiration pour le corps médical, où le temps est devenu la première des valeurs, la première des choses. Et donc, je pense qu'il faut une révolution dans nos vies. C'est une révolution du temps. Nous sommes arrivés dans une impasse du présent, dans une impasse en quelque sorte de l'immédiat, de l'immédiateté de l'information en temps zéro dans le monde entier, et nous sommes malheureux de cela. Hein, nous sommes à la fois excités comme des puces, et en même temps nous sommes malheureux comme tout de cela parce que nous n'avons plus de futur. Mais le futur, il est là-haut, quoi. Il est là-haut. Nous sommes dans un futur incommensurable, qui est aussi un passé, puisque l'histoire de la Terre a commencé, l'histoire de l'univers a commencé il y a 13 milliards d'années. Ouais. Et donc comment peut-on réconcilier toutes ces notions du temps? Notre temps mortel, notre temps biologique qui s'allonge, le temps cosmique, le temps archéologique. Voilà, je nage dans l'océan du temps et j'essaie de trouver la bonne natation dans l'occurrence. L'eau lave, l'eau efface, l'eau est l'effacement, l'eau est la terre qui s'efface. La terre s'efface dans un souffle d'eau, la terre s'efface devant la venue de l'eau, le corps de la terre s'efface devant la rivière vient. La rivière s'étire de toute son eau. La rivière se couche dans le lit de la terre. La rivière a un corps. La rivière est une onde. La rivière tourne sur elle-même. La rivière se creuse dans le lit de la terre. La rivière se voûte vers la voûte du ciel. La rivière crie, la terre s'allège du cri de la rivière. La terre s'écoute crier, la terre s'écoute liquide. La terre s'épelle, la terre s'appelle, la terre monte. Elle est le lit du cri de la rivière. Elle est le lit du corps de la rivière. Elle est l'écho du corps liquide de la rivière. Elle est l'ombre de la lumière